Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama Ambo Lasifah Mutiwadzilah. Ambo dari SDN 3 Balai Sungai Limau. Kami membacakan pantun nan Ambo tulis. Anak Hindu Bali pitola duo mandang aku ciang babiola duduk taman nguang mancikuo. Urang manganyam sambil duduk, jika sudah bawa ke balai, nampak ayam mama kaitan dua, tiba musang meminta damai. Babelok jalan koto tuo, jalan babelok oto jatuh. Haragoilah kurang tuo, biar menjadi anak pantua. Lurih jalan koto tuo, rupanya hari sedang pandai. Jan malawan ka urang tuo, biar menjadi anak saleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.